Taku khoroksa sagrani mungkha Molindra Debrma bini hikni mungkha Monpoti Debrma borokni bolok wngkha Kamalpur bolok borokni panchayat wngkha Shirampur panchayat ADC village para wngkhe Shirampur para borokni jingjal tini sawi khana rekha lama kwrwi twi ni kwrwi current kwrwi tei chanani bial hinui borok sai khana rekha borokni jingjal sudu abo siming boya borokni jingjal nawkhuk manani upojukta muibo nawkhuk manya hinui borok abo bo sai khana rekha tai sudu abo siming boya borokni je sarkar je raidao je manthai tongmarok borokni mungsapon manya hinui bo sawi khana rekha tai borokni je jingjalok tei khongna thangka hinkhe yakung kwlaijago kowa haksalni bagwi tei khongnani gati sibongni 1.5 kilometer lama haksal hinui borok sai khana rekha tei sasorokni tei tisawise borok nongo hinui sawi khana rekha tai sudo bon abo simiya borok o bolong kuthugo ayang bai bolong o kuthugo borok hu khlai chajawo aro tai kebo kwrwi sagar tamungkha Anungkha Molindra para Paranga Shirampur namo Shirampur hana bolok wngkha Blok kha Kamalpur wngkha Kamalpur bolok wngkai nongni je wngkha panchayat wngkha Panchayat kha tabu Shirampur panchayat wngkha Shirampur panchayat wngkai nongni je dukho biriman je nongni kokno khanai chungtini phaikha nongni o Shirampara o tamo nongni jingjalo tong nongni tam nong kopalo tu biriman tong nor abun kisa saikha Ti beban kha mahai borong por botok phema bukhungnoi musamai phasathok hinai phemani bai bon kuroi takho bukho kuroi Sampai besar pun nahaya. busabuti bukuroi tongbo nai siang thaga tabo abo dokho nang sigoi jong hangrani awan chali mase kap lai te toi hijang noi kufur abo hawan salai mane hangrani awan chali semawo Apa besar dah. phema bos or norok phaiman koi bosong khana 6 bosor dong norong ni tabai tabung 7 bosor chalu norong ni tabung ni o je jingjal sagadi tam norong ni tabuk je jingjal nongni manthai soktai sarkar o norok mata mankha maya kota maya nok mankha ehe ration card tor tong ration card khatung ka tam nongni BPL tong doi anto doi ngi job card tor tong japa tong ngi ingo tor tong nongni Aadhaar card tor tong ada katong ton tong na ngai norok je oro sai tong norok buba hege tamro phalicha nong khetor tor tong jong ho khai chau ngi tam tong sagadi ho khai che khai chin kun mai kuroi ngi norong ni je nok rok no ri nani hne tabuk je hasta hapang sarkar tong norok kok dari kha ko ria kho Mana rina hire ko chwa maya Uang makan mana bang? Apa maya? wa bro to mambayo mambayo Ya tak. chini ke ya khiya gra sa song lai bukuroi kuta bukuroi chuma manje khatang phnai je chini ko parang te kha chu ho khai chai tung ja kha ngi norok oro phaiman he koi bosong kha Saya sai besar. bos chalu Saya besar. ngai kagin mo tama Manpati. ngai norok je tabuk oro nongni karen nokle ma mangkha kare maya tei rokle baba khegin nang to kha ka phungo wa se kho ka ga te khongan phan maya ko chalu lama haksal ngai nongni ko arom to sang bunu ka hasam je norok phno ka nuka 3 kilometer 2 kilometer ka bono ngai sagari kaka norong ni tai tam duko birman to asong to kho Ah, bi ma puja chin tu mama ya. ngai norok taw sarkar na tam sanani musong jong sarkar na sana mu chuma khai toi be no kisa mana mu chumani sin ka Sarkar kuai. ngai lama rokle tongona lama khai ko Shirampur panchayat jono khai rogoi bisa jono phai ri rogoi ri thika Asal. o asung nong kha ngai tanor suru sarkar na sawo nok bai tei toi tai karen ha norok abo ta sarkar na norok dabi ta Dia tu. sin da ba sung khai nong Nana Riana hisap cuma asal tu. Tangan semua. Boy makan apa mana? Boy uang makan mana? Apa maya cuma apa? Sabu maya. hambai he kagi sono do